Brand new team motor, pre. Para Ay, palit, pre. second hand jet layton. Oo, kini pre pang rides. Oo. Pero balito, pre, mapasat pananano kaman palang Pasko. Kamu nga, ni malinda nga. Kamati ko, primati oran. Kamu ga dada. Pre, mo pa yan na. Mangisnag kita. O lagi pre, no? Kailan kita mapalit, hini pre. Dala may skina pre, 7-Eleven. Haraan nila pagod. Oo, good man, pre. Dala 7-Eleven lugot ba iskina, pre? Ano man, pre? Kapag ganito kami, motor ka man, pre. Kadit kwarta. Anay, pre. Ay, pre. Idala, anay, pre. Taparan anay, pre. Babaydan ko na lang yan, pre. O sige pre, upaya ha. Oo, pre. Sila ya. Oo. Sige. Anong, pre? Ada mo, kadi ako. O, sige, pre. Ha? Idala na yan. Balik dahil, pre, kasi na kay. Baka, okay, mag-isnak, ha? Sige, pre. Pre, warag magapalit. Kay punon 7-Eleven. Pre, kano ka puno, pre? Nadiri man tapupunod 7-Eleven, pre. Dapat maaram na akong kumadto. Di na palang portahan. Pag sakod ko, may nakabutang. Pool.